โปรแกรมในช่วงแรกนะคะก็จะแนะนำมหาวิทยาลัยนะคะโอทาโกนะคะโดยเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะจากนิวซีแลนด์ก็คือมิสเตอร์แกรี่คานาแกนนะคะเป็น Director Pathway จากมหาวิทยาลัยโอทาโกวันนี้ก็จะมาแนะนำมหาวิทยาลัยนะคะวิชาต่างๆ Facility ต่างๆว่าเรียนอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็มีความพิเศษยังไงสำหรับโปรแกรมในวันนี้นะคะ So next I'd like to hand over to Gary Cunningham to present University of Otago ranking subjects and also its facility for Thai students in the future. So over to you, Gary. Thank you, Jarawan. Sawati Krup and Kapkun Krup to Jarawan and Kun Natrafi also for making that introduction. And thank you all for coming along today to join this webinar. We really appreciate that. So I know that the people that are talking today have spent a lot of time trying to arrange really good pathways for great young Thai students to come and study around the world. And in this case today, particularly New Zealand and Dunedin and the University of Otago. So I want to tell you a little bit about the University of Otago in a few moments. For those of you that I have met this year or over the past years in Thailand, it's good to see you again. And for those I haven't met yet, I really hope to meet you next year when we will visit again for certain, probably around the time of the Education New Zealand Fairs in Bangkok. So look forward to meeting you. So here's the question, why Dunedin and why the University of Otago? So I'm going to try and answer those questions over the next few minutes. Well, you know that the University of Otago is New Zealand's first university. So it's been around since 1869. Well, all that says is that it's like me, it's old. But what it also means is it's well established, and we are now in a period of rapid modernisation of not only the buildings and the equipment, but the curriculum and the staff, for that matter. So it's a really highly ranked university in the world. And of course, we are in the city of Dunedin. So our province is Otago, and the city is Dunedin. And so the University of Otago is literally not only one of the 8 universities in New Zealand, but it's the biggest business in Dunedin as well. So it's really a student city. It's the heart of the city. Thank you. Next slide, please. So there it is. I've mentioned New Zealand's first university. We are ranked in the top 1% of universities in the world. So the best estimates are that there are 20-something thousand tertiary institutions and universities in the world. We're ranked around the top 200. So top 1%. So that says something about the environment, about the teaching and learning, and about the research that's going on there. And we're really the top university. We're rated the top university in New Zealand for the international student experience. From the moment they leave, before they leave, with our pre-departure webinars, to the moment they graduate, maybe with a PhD, we have a marvelous, marvelous support structure in place for them and great education. And you'll see there that 95% of our graduates go directly into work, and that's really a lot of what this is about, isn't it? For your students that you have come along to you as education agents, you want them to have success and to get into either work or further study. Year after year after year, our teachers win some of the top teaching excellence awards in New Zealand. So that's part of the reason why they're successful. Thank you. Next slide. So as I mentioned before, the Otago rankings, of course, these change every year, but we are consistently in the top 1%. That is for certain. What's the reason for that? Well, the reason for that is that a lot of our degrees are in the top 50, top 100, top 200 in the world. So you can see that I've listed some of them here. There, our MBA, the online MBA, has been a massive success over the last few years. And a lot of our sports-related subjects, we're crazy about sport in New Zealand, and also the science
and psychology around sports. So we have a lot of degrees related to that. Tourism, of course, is one of our top export earners in New Zealand, and it's a marvellous place. I'd like to invite you all to come and visit New Zealand if you haven't been here before, particularly to Otago, and you can fly into either Dunedin or Queenstown, which is world famous as a for tourism. So yes, we're really interested in the science and psychology of tourism as well. Dentistry, there's a good chance that your dentist in Bangkok was trained at the University of Otago in New Zealand. We are the only university in New Zealand that has a dentistry degree. And of course, a lot of the biomedical sciences, particularly anatomy and physiology. So you can see lists of other subjects there that are really famous and really highly ranked in the world, from nursing to public health, psychology. Actually, psychology is the most popular first-year undergraduate paper in the university. So you can do either a science degree or an arts degree, or even go on and do other degrees as well with that. You'll see there that we have a law department as well as many others. And I'll say more about the departments in a moment. Thank you. Next slide, please. And yes, well, it's worth mentioning. You cannot help when you come to the campus and admire the beauty, and the students every day just love being in the surroundings. So all of the accommodation is in and around the university, and everything is on one campus. It's all together on one campus. So it's an amazing campus. You can just get a little shot of it there. Beautiful mixture of older buildings that have been modernized inside, all of them, and brand new buildings, and just a marvelous, you can see the nature around it, and a river. That's a river in behind there running through the university. So it's a really peaceful, calm, safe place to study. Thank you. So I just want to talk about the 4 academic divisions briefly. I won't go through all of them because you can read them there in front of you, but in the gold box at the top left there, they are the degrees that can be studied. So Bachelor of Commerce, BCom, Bachelor of Entrepreneurship is a relatively new one. And it's possible to do, and this goes for all the 4 academic divisions, we have the ability to do a combination of 2 majors. So it's not a double degree as such, but you can do 2 majors, and it can take just another semester or 2, depending on the structure of the degree. So it's possible to have a BCom Sci or a B Arts Com. So they're the majors there. Accounting, economics, all those ones there, they are the major subjects that students can do to get one of those business degrees. Of course, there are hundreds, maybe thousands of subjects they can do within those majors. There's a huge choice. Thank you. Next slide, please. The humanities and arts. So you can see again there at the top left the degrees that you can do. Bachelor of Arts. Most of our degrees are 3 years. Our undergraduate degrees, most of them 3 years. And then there's arts, science, arts, commerce. Of course, we have a full teaching department in the university, full law department, and performing arts as well. And again, it's a very broad degree. There are a huge number of subjects. It's a very flexible degree. So you can do anything. You can change just about any time. And you can see everything from anthropology right through to tourism, languages and culture at the end. So very, very popular. Next slide, please. And sciences. And again, there are literally hundreds or maybe thousands, hundreds of subjects there. The same structure at the top there, a Bachelor of Science. It's possible to do a BA Science and a BCom Sci as well. So again, a lot of subjects there. Some of them cross over to the next academic division I'm going to talk about, which is Health Sciences. But these are standalone subjects as well. And I could draw your attention to surveying down there as well, software engineering. Like I said, we're modernizing very rapidly in the university. A lot of new subjects being developed and new curricula being developed. Next, please. And health sciences. So a slightly different structure for health sciences to the other academic divisions.
So we have the 5 competitive entry degrees there at the top. So, and for those competitive entry degrees, then students have to do the health science first year. Everyone has to do the same 7 subjects in the first year. And then underneath the blue box there, you can see the students then compete to go into the second year to do medicine, dentistry, pharmacy, med lab science, or physiotherapy. So they are the competitive entry degrees. And you can imagine that medicine and dentistry are really, really competitive. But every year, some of our top students are international students in there. So well worthwhile for students to set their goals. As I mentioned before, there is just one dental school in New Zealand, that's Otago, and there are only 2 that do medicine, and Otago is one of those. Of course, there are lots of other undergraduate and health science related degrees there, and you can see those listed. Everything from anatomy, oral health, through to public health and Pacific and global health. So again, lots of good options there. So what often happens is that students start out with health sciences and they just see this amazing, it's like a big sweet shop. There's all these nice shiny new degrees that they haven't thought about before when they were planning their degree, and they might want to change to something else, and that's possible. Okay, next. Oh, I think the next is just a few shots of some of these health science and biomedical science related degrees. So when I mentioned the dental school, I didn't mention that 4 years ago we rebuilt the dental school. So it's an amazing, modern, high technology building. It looks like something futuristic going into into the future, but wonderful. So uh, dentistry, of course, is mainly a clinical degree. So every student from their second year has their own dental chair to start learning the clinical practice side of what they're doing in dentistry. And you can see we have everything from genetics, pharmacy, pharmaceutical, pharmacology, and the biomedical sciences. So we have a lot of labs around the university, laboratories. That's a compulsory part of health science related degrees, and a wonderful part. Again, amazing laboratories where they really learn to practice the what they're learning in their lectures and tutorials. Next slide, please. So what is life like in the classroom? I mentioned lectures and tutorials. Well, let's have a look. Next slide, please. Typically, during a week, for the subjects, the student will have a lecture or 2. They are the main method of instruction. So that's when most of the content, or basically all of the content, is delivered. And then the students can either attend live in those lectures, or they are recorded and they are available for the students after the lecture as well. So if for any reason they can't attend the lectures, that's no problem. They can still maintain their learning. As well as the lectures, in the next slide, please, students then split up into much smaller groups of tutorials. So there's always a tutor that's in charge of those tutorials, and they have lots of discussion about what went on in the lecture and get assistance with the content that they're learning, and also with assessments and all those sorts of things. So some are compulsory and some are optional. And then I also mentioned, the next slide, please. I think I mentioned laboratories. And again, that gives you a bit of a snapshot of just how modern the labs are. You'll see every desk's got an iPad on it and all that equipment. We're very concerned about health and safety. So all our practices are very, very safe indeed. You don't need to worry about that. That's high priority. But that's when the experimental or practice work happens. So, and again, usually they're compulsory and usually contributes towards the final grade. So that's the 3 main modes of learning. Of course, the other mode of learning is students going back to their apartment or their flat or their college and doing the work themselves. Next slide, please.
And clinical placements, of course. So I've mentioned that, well, particularly for the medical degrees, of course, they are clinical degrees. They involve working with people usually, and so clinical placements are an integral part of our programs. So students can literally go anywhere, not only New Zealand actually, and learn some of the clinical practice that they have been learning. That's usually in the later years of their degree, not of course the first couple. So you can see there we have good links with most of the hospitals, dental clinics, physios, pharmacies, and labs around New Zealand. So with just 8 universities and only 2 medical and 1 dental practice, then it's okay. We've got plenty of options there. And we have a museum. It's a lot of the medicine is. It's really good to know, where the medicine has come from, and that's an amazing resource for our students and the researchers there, for not just around New Zealand but around the Pacific and Oceania. Thank you. So some of the popular programs at the moment, these change, of course, every year, depending on the world, what's going on in the world, and what's going on indeed at the University of Otago. And I've mentioned that we're modernising. So I think on the next slide there is a list of those, and you can see there these are the most popular ones at the moment. Could change next year. So you can guess that artificial intelligence will be there, and you can see some of those bio subjects as well. The MBA I've mentioned, computer science, we've got lots of really interesting new papers being developed there. Food science is a really go-ahead department in the university. Lots of interesting research and food techniques, foods. And you can read the list there right through software engineering, sports-related subjects, and surveying. So, yeah, wonderful array of subjects for students to take. It's just a really a broad base of subjects available. Thank you. Next slide. I think I'm handing back to Jarawan, actually. Is that right, Jarawan, to talk about the Joint Foundation Program? Yes, correct. Thank you so much, Gary, for your presentation. It's so wonderful for the Asian and student to see what kind of subject they can study at University of Otago. Thank you very much. ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะก็หลังจากนี้จะบรรยายเป็นภาษาไทยนะคะก็คือจากที่ทุกคนเห็นนะคะก็ความสวยงามของมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดของนิวซีแลนด์นะคะก็คือมหาวิทยาลัยโอทาโกแล้วก็หลังจากเรียนโปรแกรมที่เรียกว่า Joy Foundation เนี่ยทุกคนสามารถไปจริงๆต่อได้ทุกมหาวิทยาลัยของนิวซีแลนด์เลยนะคะทีนี้เราจะลงลึกกันไปว่าแล้ว Joy Foundation โปรแกรมที่เริ่มเรียนที่ไทยเนี่ยมีสตรัคเจอร์ยังไงบ้างนะคะแต่ก่อนอื่นไปดูประโยชน์ของการเรียน Joy Foundation กันนะคะ next slide ค่ะการเรียน Foundation นะคะก็จะเป็นการเรียนเรียกว่าเตรียมความพร้อมในระดับมหาวิทยาลัยซึ่งสำคัญมากๆสำหรับนักเรียนไทยที่เราไม่ได้มี culture การเรียนแบบการเขียนเยอะๆการตอบคำถามเยอะๆในภาษาอังกฤษนะคะต่อให้น้องๆที่เรียนอินเตอร์หรือเรียน English Program ที่มี IELTS ระดับสูงบางครั้งเราก็ไม่ได้ถูกฝึกมาในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นการเรียน8 เดือนถึง 10 เดือนนี้จะเป็นการเตรียมความพร้อมนักเรียนให้เมื่อเข้าปี 1เลยเนี่ยน้องๆพร้อมสำหรับการเรียนการสอนอย่างแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลักสูตรที่เรียนยากมากๆอย่าง Health Science สำหรับคนที่จะเรียนต่อแพทย์หรือ Dentistry ที่จะต้องได้ท็อป100 student เท่านั้นนะคะถึงจะได้ไปเรียนต่อในปี 2เป็นหมอหรือเป็นหมอฟันเนี่ยเพราะฉะนั้นเกรดในปีแรกเนี่ยสำคัญมากๆการเรียน Foundation Course ตัวเนี้ยจะทำให้น้องๆเนี่ยเหมือนเห็นวิธีการเรียนการสอนเบื้องต้นในระยะเวลาไม่ถึง1 ปีนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยพอไปเรียนแล้วก็สามารถเรียนได้เร็ว2คือเราจะสามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม Facility ห้อง Lab ห้องสมุดนะคะ Facility ทั้งหมดเราปรับตัวให้เข้ากับมหาวิทยาลัยก่อนที่จะไปสู่เรียนปี 1นะคะโอเคสไลด์ถัดไปนะคะทีนี้มาดูกันว่าแล้วช่วงเวลาเรียนเป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วเรารับนักเรียนที่มี qualification แบบไหนนะคะก็เริ่มเรียนนะคะในปีหน้าวันที่5 พฤษภาคมนะคะที่เมืองไทยจนถึง13 มิถุนายนนะคะสำหรับเอเจนต์เนี่ยก็จะเห็นว่าช่วงเวลารอยต่อจากการเรียนจบที่ไทยไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์เนี่ยมีประมาณแค่10 วันดังนั้นก็คือ
ควรที่จะทำวีซ่าตั้งแต่น้องๆตั้งใจว่าจะเริ่มเรียนเลยประมาณพฤษภาคมเนี่ยก็เริ่มยื่นวีซ่าได้เลยหรือควรจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะเพื่อให้ทำวีซ่าได้ทันแล้วก็ไปเรียนเทอม1 23 มิถุนายนที่มหาวิทยาลัยโอทาโกนะคะแล้วก็จนจบเทอมที่2เนี่ยประมาณ6February 6 กุมภาพันธ์แล้วก็ปี1เนี่ยจะเริ่มเรียนกันกลางเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นก็น้องๆอยู่ที่นิวซีแลนด์อยู่แล้วก็จะไปทันแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเรียนที่มหาวิทยาลัยไหนแล้วก็การเรียนปริญญาตรีที่นิวซีแลนด์นะคะก็จะเรียนประมาณเอ่อ3 ปีนะคะในทุกหลักสูตรแล้วก็คือจบยกเว้นนะคะแค่หลักสูตรเดียวเลยนะคะก็คือ2 หลักสูตรก็คือแพทย์กับทันตแพทย์แพทย์จะเรียนอีก6 ปีนะคะทันตแพทย์จะเรียน5 ปีนะคะทีนี้เรารับนักเรียนที่มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะคะก็คือจริงๆรับนักเรียนตั้งแต่ม5หรือม6นะคะก็คือถ้าม6จะต้องมีเกรดเฉลี่ยอย่างน้อย 2.0 ม5 2.5 ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้จริงๆเป็น minimum requirement แต่ในความเป็นจริงเขาจะดูเกรดที่สูงกว่านี้นะคะก็คือน้องๆยิ่งเกรดสูงยิ่งดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะเรียนแพทย์กับทันตะสายวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะจะต้องมีเกรดเฉลี่ยที่ค่อนข้างเยอะเราก็จะมีการอินเทอร์วิวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าใครน่าจะเรียนได้แล้วก็สำหรับภาษาอังกฤษนะคะ English Qualification จะต้องมี IELTS at least เนี่ย 5.5 5.5 ไม่มีแบรนด์ไหนต่ำกว่า 5 เลยนะคะถึงจะเข้าเรียนและเรียนทันนะคะแล้วก็จริงๆการเรียนในระดับปริญญาตรีเนี่ยจะต้องได้ IELTS 6.0 แต่การเข้าเรียนอันนี้ก็จะช็อตคัทว่าพอเรียนจบก็จะถือว่าน้องๆได้ IELTS 6.0 โดยอัตโนมัติได้ทันทีนะคะโอเคสไลด์ถัดไปนะคะก็จะเป็นว่าหลักสูตรที่เราจะเปิดสอนนะคะในปีนี้ก็จะมีถึง3 หลักสูตรก็คือ Business Health Science กับ Science สำหรับ Business เนี่ยจะครอบคลุมถึงตัว Art Humanity ทั้งหมดก็คือจะเริ่มเรียนในสตรีมนี้ทั้งหมดนะคะก็จะมี2 วิชาแรกนะคะที่เรียนที่ไทยสำหรับธุรกิจจะเป็น Mathematics for Commerce กับ Accounting นะคะสำหรับ Health Science กับ Science จะเหมือนกันก็คือจะเป็น Math เหมือนกันแล้วก็เป็น Biology นะคะแล้วก็จะไปเรียนเทอม1กับเทอม2เนี่ยแค่4 วิชาถ้าเป็นหลักสูตรปกติเนี่ยน้องๆจะต้องเรียนเทอม1เทอม2เนี่ย5 วิชาเราดึงมาซีเมสเตอร์ละ1 วิชามาเรียนที่ไทยก่อนเพื่อที่จะแบ่งเบาว่าพอน้องไปเริ่มเรียนไปปรับตัวที่นิวซีแลนด์แล้วไม่ต้องปรับตัวเยอะเรียนไม่ได้หนักเกินไปอย่างที่2ก็คือวิชาที่เรียนเนี่ยจะเป็นวิชาอย่าง Mathematics Accounting เป็นวิชาที่จริงๆแล้วครูไทยเก่งมากๆในการที่จะสอนจะมีเทคนิคในการเรียนรู้ในแบบไทยนะคะที่เหมือนแบบเป็นเหมือนติวเตอร์นิดหนึ่งติวเข้มให้น้องๆเนี่ยได้เร็วเพราะฉะนั้นก็จะเป็นช็อตคัทที่ให้น้องๆเนี่ยพอไปถึงที่นิวซีแลนด์ไม่ต้องปรับตัวเยอะแล้วก็เป็นการเรียน face to face ที่ไทยคลาสจะเล็กมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆก็จะที่ยังใช้ financial calculator อะไรไม่เป็นครูเนี่ยก็จะสอนใช้อย่างละเอียดเลยอันนี้น้องก็จะเป็นเร็วมากนะคะในหลักสูตร Science เนี่ยจะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าเทอมที่1กับ2ที่นิวซีแลนด์น้องๆจะเลือกวิชา option ได้เพราะว่า range วิชาของวิทยาศาสตร์เนี่ยจะกว้างมากตั้งแต่ Computer Science IT ไปจนกระทั่งถึงพวก Biology Chemistry เพราะฉะนั้นวิชา option ที่น้องเลือกก็จะเลือกให้เหมาะกับสิ่งที่เราต้องการเรียนได้ที่โอทาโกนะคะทีนี้ถ้าเรียนของหลักสูตร Joint Foundation ประมาณ10 เดือนครึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ 23,500 นิวซีแลนด์ดอลลาร์นะคะคูณด้วยประมาณ21-22ก็ถือว่ามีราคาที่ถูกกว่าการไปเรียนหลักสูตรปกติก็คือ5 วิชา5 วิชาที่นิวซีแลนด์ทั้งหมดเนี่ยถึงประมาณเกือบ 5,000 เหรียญคือลดไปประมาณ100,000นะคะโดยที่ยังได้ประโยชน์จากการเรียนที่ไทยก่อน2 วิชาด้วยนะคะแล้วก็สำหรับเด็กม.5 ก็เริ่มเรียนได้แล้วอาจจะเป็นข้อดีสำหรับเด็กที่เก่งอยู่แล้วก็คือว่าแทนที่เราจะไปเรียนวิชา general ม.6 เนี่ยเราเข้าไปเรียนวิชาลึกๆที่เราจะไปต่อในระดับมหาวิทยาลัยแล้วเราก็จะได้ certificate ที่ไปเรียนมหาวิทยาลัยได้ทุกแห่งในนิวซีแลนด์เลยนะคะทีนี้สำหรับน้องๆที่ในอนาคตจะเรียนต่อปริญญาตรีที่โอทาโกนะคะ scholarship ของปีนี้เนี่ยก็พิเศษมากๆเลยคือทุนเดิมเนี่ยนักเรียนจะได้ไม่เยอะเท่านี้แต่ปีนี้ได้ถึง 15,000 นิวซีแลนด์ดอลลาร์หรือประมาณ 300,000 กว่าบาทนะคะแล้วก็ยังมีข่าวดีว่าสำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นประมาณ 3.8 3.9 ขึ้นไปนะคะเราก็จะมีอีก1 สกีมสำหรับน้องๆที่เรียนดีแบบนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ทุนสูงสุดถึง 35,000 เหรียญก็อีกประมาณ700,000 กว่าบาทสำหรับปีแรก
นะคะอีกด้วยเรียกว่าเป็นทุนการศึกษาที่เยอะที่สุดที่ในมหาวิทยาลัยทั้งหมดของนิวซีแลนด์จะให้กับนักเรียนไทยนะคะโอเคค่ะสไลด์ถัดไปนะคะก็เป็นตัวอย่างนักเรียนที่ไปเรียนฟาร์มาซีนะคะเภสัชที่นิวซีแลนด์ก็เรียนจบแล้วน้องก็บอกเลยว่าแฮปปี้กับการเรียนไม่ว่าจะเป็นฟัซิลิตี้เพื่อนที่คลาสเรียนเล็กก็เลยทุกคนรู้จักกันหมดคุณครูรู้จักกันหมดแล้วก็แฮปปี้กับชีวิตที่นั่นมากๆนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนักเรียนเนาะที่เรียนจบแล้วก็แฮปปี้มากๆแล้วก็เมื่อเรียนจบปริญญาตรีที่นิวซีแลนด์นะคะน้องๆทุกคนจะได้ post study work right up to 3 years นะคะทุกคนสามารถอยู่ต่อทำงานได้สูงสุดถึง3 ปีเต็มได้ทุกสาขานะคะแต่สาขาที่เป็นแนว practical หมอทันตะพวก IT พวก com science data science พวกนี้ได้งานแน่นอนนะคะเพราะว่าจะเป็นสาขาที่ขาดแคลนในนิวซีแลนด์นะคะก็จะขออนุญาตจบ presentation หลังจากนี้จะเป็นช่วงคำถามคำตอบนะคะ next slide นะคะก็จะเป็น so now as Q&A sessions that everyone can ask questions through chat box and we can have like you can open your microphone to ask the live question as well so next slide please สไลด์ถัดไปนะคะก็จะมีเป็นสำหรับใครที่มีคำถามว่าสมัครได้ยังไงอันนี้สำหรับน้องๆนักเรียนผู้ปกครองนะคะก็สามารถสแกน QR code แรกจะเป็น Line ID ที่เข้ามาถามคำถามกันได้นะคะ QR code ที่2จะเป็นเว็บไซต์ที่เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราจะมี Open House Event นะคะในวันที่1 มีนาคมวันเสาร์นะคะที่1 มีนาคม 10:30 ถึงเที่ยงที่ตึก UBC 2นะคะ KTC Touch นะคะก็จะได้มาเจอface to face จะได้มาคุยกับอาจารย์ผู้สอนกันที่นั่นในวันนั้นกันด้วยนะคะก็อันนี้เปิดฟลอร์ให้ถามคำถามได้นะคะใครที่เขินก็ถามเข้ามาใน chat box นะคะ so actually we got first questions a couple of minutes ago regarding dentistry they have asked which stream they have to study. Gladly, can you answer to that question? For dentistry, Please. yes, it has to be the health science stream. So they have to do the health science first year. And that means that they'll be doing 7 papers in health science first year. You can imagine that they're papers like chemistry and physics and biology, those sorts of papers. And then everyone that wants to do a medical degree or a dentistry degree or pharmacy, physiotherapy, or med lab science does the health science first year, and then it's competitive entry. So the best students will be selected to do, if they apply, to do dentistry and medicine, etc. Okay, so yes, health science first year, and then they are selected. So students really need to be aiming for A passes in order to do dentistry. That's the reality of it. And of course, we have so many students that come to New Zealand that are getting A passes for everything. Right. The next question is asking for the tuition fee of life in New Zealand. So if it's like normal business degree, how much would it cost per year, Gary? Oh, I don't, they're all different. It's yeah, it's around 38,000 baht. 35 to 40,000 New Zealand dollars. So depending on the degree. So generally speaking, the arts and commerce degrees are a little bit cheaper because there isn't so much equipment and other things around. But yeah, that's it basically, 35 to 40. ค่ะ All well laid out on our website. So our website's just been modernized and updated. So easy to search that on the website too. ค่ะ so let me translate in Thai so ค่าเรียนจะอยู่ที่ประมาณ 700,000 ถึง 800,000 บาทถ้าเป็นปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจหรือพวก humanity ทั้งหมดนะคะแล้วก็คูณ3ก็คือเรียนทั้งหมด3 ปีนะคะส่วนค่าครองชีพจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 บาทต่อปีนะคะแล้วก็สำหรับวิชา subject ที่เป็นวิทยาศาสตร์อาจจะแพงขึ้นนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแพทย์หรือทันตแพทย์เนี่ยรวมเป็ดเสร็จแล้วเนี่ยค่าเรียนจะอยู่ที่7 ล้านถึง10 ล้านบาทถ้าเป็นที่เป็นหมอ
นะคะแล้วก็ที่เป็นเรียนแพทย์นะคะแต่ว่าได้ยินว่าทำงานที่นิวซีแลนด์ต่อ5 ปีคืนทุนทั้งหมดนะคะเพราะว่ารายได้จะดีมากๆทีนี้มีคำถามเพิ่มเติมว่าเอ่อภาษาอังกฤษนะคะ so we got another question regarding the IELTS requirements if the student still do not doesn't have really the IELTS result can we use the internal English test to get for the student to get accepted into this program? Yes, you can. We do have our own internal test, and it's equivalent to an IELTS. But taking the test might mean that the student might have to, if they haven't got a high enough score, have to study some English language before they arrive. Now we can do that. We have our own English language centre, and we can arrange for that as well. Okay. Thank you, Gary. So let me wrap up in Thai ก็คือเรามีทดสอบภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะที่น้องๆจะเทสจากที่ไหนก็ได้ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเราก็จะทราบผลว่าน้องๆเนี่ยเข้าได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมี IELTS test result นะคะอันนั้นเป็นแค่มาตรฐานให้น้องๆพอทราบตัวเองว่าเราเรียนได้ไหมเสร็จแล้วก็มาเทสถ้าผ่านก็คือเรียนได้เลยถ้าไม่ผ่านก็จะต้องเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะซึ่งเขามี language center ที่ทำได้นะคะแล้วก็the next question, Gary, is that would the university have idea to expand more into other subject like the engineering or not? I doubt. Yeah, I haven't heard of anything. I don't know, but I would say no. It's unlikely we would expand into engineering. So we have most degrees covered, but not engineering. And we know that there are 2 or 3 other universities in New Zealand that have that. So that's unlikely. Yeah, but the student can study foundation and get entered to other Yes. university engineering program. Yes. So this is just Yes. Our yep. foundation studies certificate is a New Zealand university entrance certificate. So it's guaranteed entry to all the universities in New Zealand, all 8 universities in New Zealand. Yep. And also you do have like computer science, more like computer engineering can study at Otago as well, right? Yes, we do. Yes, we certainly have bioengineering, computer engineering, yes, but not hard engineering, so to speak. Right. Okay. Thank you very much. The next question will be regarding the scholarships. Okay, so they asked whether we have like other years scholarship, but we don't. We only have first year scholarship นะคะก็มี scholarship สำหรับแค่ปีแรกนะคะก็คือ 1,500นะคะ only for first year and for the excellent result of the student can get up to 35,000 for this year very extra นะคะก็คือแล้วก็ wrap up ที่แกรี่พูดเมื่อกี้นะคะก็คือเราไม่มีหลักสูตร engineering ที่เป็น hard engineering แต่พวก computer science พวกอะไรพวกเนี้ยมีหมดนะคะ bio มีหมดนะคะแต่ว่าเรียนอันเนี้ย8 เดือนคือ8 เดือนที่นิวซีแลนด์1 เดือนครึ่งเนี่ยก็สามารถไปต่อ engineering ได้ทุกมหาวิทยาลัยในนิวซีแลนด์ด้วยหลังจากนี้นะคะเพียงแต่ว่าเริ่มเรียนที่โอทาโกก่อนนะคะโอเค next question will be for international students, Gary, who finish from UK systems, and then they finish year 11, finishing in June, would we accept student at year 11 from the UK qualification in Thailand or not? Into our dual program. Joint foundation, yes. Yes, if it depends on the qualification they're doing. If they're doing something like IB or IGCSE, yes, we accept those qualifications for sure. Yes. Okay, so IB, IGCSE, from year 11 we can accept นะคะ Yes, ก็คือรับ yes, we can. นักเรียนได้ It's a 12-year system there. That's yep. Okay. They asked how. So you just accept them into the system, right? Well, we have to assess. We have to assess their performance, their academic achievement, depending on the qualification.
So I see. we've got a matrix of admission standards for around the world. So yeah, we would assess it against those, but it will be the equivalent of the Mateom, the 2.0 in year 11 in Thailand. That equivalent, yeah. Right. Thank you so much ก็คือเขาจะต้องดูผลการเรียนด้วยนะคะว่าเกรดในแต่ละวิชาเป็นยังไงก็แต่สามารถสมัครได้นะคะถ้าเกรดโอเคก็น่าจะได้ค่ะก็ขออนุญาตเชิญคุณต่อ PT Link นะคะที่ raise hand ยกมือเปิดไมโครโฟนแล้วถามได้เลยนะคะunmute ได้เลยนะคะคุณ XXXKL ที่ยกมืออยู่นะคะunmute นะคะ ask to unmute ถามไหมคะถ้าไม่ถามจะไปคำถามถัดไปแล้วนะคะโอเค so let's go to the next one so the internal test is belong to the university itself isn't it or not Yes, our language centre has developed that test, so they're very high level English language teachers and scholars, and that belongs to us. Yes. and it's free Yes, it's it free is. as Yep. well And usually we right can turn the results around in a day or two. Yep. ค่ะโอเค so test ภาษาอังกฤษครึ่งชั่วโมง internal test เป็นของมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็เมื่อเทสเสร็จเนี่ยวันหนึ่ง2 วันเราก็จะทราบผลทันทีแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจนะคะว่าผลภาษาผ่านหรือเปล่าตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถทดลองทำภาษาอังกฤษก่อนได้นะคะโอเค so what grade next question Gary what grade of the paper that student need to pass while studying in Thailand and in New Zealand as well Oh, well, for Joy Foundation I mean for the joint foundation, yes. So each of the papers just has a 50% pass, apart from English is 55%, but we may change that. But yeah, 50% pass is sufficient, and for every paper they get 12 points, and they need to build up 96 points to gain the certificate. Yep. โอเคก็จะต้องผ่าน50%นะคะแล้วก็จะมี point ว่าจะต้องได้เท่าไหร่นะคะถึงจะผ่านทั้งหมดรวมหมดทุกวิชาอีกทีหนึ่งนะคะแต่โดยมากแล้วก็ถ้ามาเรียน Joy Foundation เรียนแค่2 วิชาก็จะผ่านง่ายๆเพราะมันเป็นวิชาที่เด็กไทยค่อนข้างจะได้อยู่แล้วเป็นปฏิบัติพวกเลขพวกอะไรครูไทยก็จะสอนดีนะคะโอเค any other question let me see okay or that person has already asked for the UK qualification okay so another question is that if IGCSE they want to continue but if they finish A level do they need to study foundation or not or and do they need IELTS I'd have to consult with our. It's possible that they could get direct entry, but I'd have to have a look at our admission stamp, which are on our website. So while we're talking, I'll have a look at that. But for A level they are encouraged to study foundation further as well because as I mentioned they need to develop themselves if they want to study especially in the health science and science related subjects yes, if they want to go, certainly if they want to go into health science, they really need to be achieving highly to get into those programs. ค่ะก็ตอบคำถามนะคะก็คือถ้าจบ A level แล้วก็ยังแนะนำให้เรียนต่อเพื่อที่จะเรียน foundation ก่อนนะคะเพราะว่าน้องจะได้เกรดที่ค่อนข้างสูงกว่าเพื่อนคนอื่นๆในปี1โดยเฉพาะคนที่อยากจะต่อพวกหมอกับทันตะถ้าเรียนแล้วจะค่อนข้างได้เปรียบเพื่อนคนอื่นๆตรงที่เขาจะเห็นตัวอย่างข้อสอบการเรียนการสอนในปี1ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะก็ถ้าเป็นไปได้อยากได้เกรดสวยๆก็อันนี้ก็จะดีกว่านะคะ another question if it's year 12 of New Zealand can they be accepted into this program So for studying for the year 12 in New Zealand? Yep Thai Yes. students got year 12 and then they want
to further their study for the medical degree? Well, yes, they could come directly into foundation study certificate. That's not the joint program though. Yeah, but But certainly they can come. Yeah, sorry, they can come from year 12 directly into foundation studies and do the health science stream, which means then the next year they can go directly into health science first year. ค่ะก็ตอบคำถามนะคะสำหรับ Year 12นะคะถ้าอยู่ที่นิวซีแลนด์จริงๆไปเรียน Foundation ที่นิวซีแลนด์ได้เลยแต่ว่าค่าเรียนก็อาจจะแพงกว่านิดนึงนะคะกว่าหลักสูตรนี้สักแสนบาทนะคะแต่ว่าถ้ากลับมาแล้ว Year 12กลับมาแล้วจริงๆก็เรียน Joint Foundation ได้เลยนะคะแต่คำถามคือต้องเรียน Foundation ไหมต้องเรียนนะคะก็คือ Year 12โดยเฉพาะคนที่จะต่อหมอกับหมอฟันควรอย่างยิ่งแนะนำอย่างยิ่งที่จะให้เรียน Foundation ก่อนเพื่อที่เราจะได้เกรดได้สูงกว่าเพื่อนๆต่างชาติเพราะเราต้องแข่งทั่วโลกนะคะเพราะฉะนั้นคือแล้วแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนะคะอยู่ที่นิวซีแลนด์หรือกลับมาเมืองไทยนะคะแต่เรียนได้ทั้งสองอันนะคะโอเคค่ะก็มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ Any further question so I'd like to mention again the open house event on the 1st of March 10:30 to 12 at UBC2 นะคะก็ขอย้ำอีกทีนะคะงาน Open House ที่ให้ทุกคนมาเจอกันได้แบบ Face to Face นะคะเอเจนต์มาได้นะคะผู้ปกครองมาได้เพื่อที่จะมาถามคำถามอาจารย์แบบ Face to Face ว่าเรียนยังไงอะไรแบบไหนนะคะมาเจอครูผู้สอนกันที่ตึก UBC 2 สุขุมวิทนะคะก็มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะถ้าไม่มีจะขออนุญาตปิดเว็บ webinar ในวันนี้ so I think that's the end of our webinar today, Gary. Thank you very Okay. much for your time during the weekend. Thank you very much everyone for spending your time on the weekend to listen to this program. แล้วก็สำหรับเอเจนต์ที่อยากจะสมัครก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะจากในอีเมลของจิ๋วนะคะเดี๋ยวจิ๋วจะทิ้งอีเมลไว้ในแชทบ็อกซ์นะคะสำหรับเอเจนต์ที่อยากจะสมัครนักเรียนหรือมีความสงสัยเพิ่มเติมนะคะก็อีเมลเข้ามาตรงนี้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะประสานให้นะคะแล้วก็เจอกันอีกทีวันที่1 มีนาคมนะคะ10:30 ถึงเที่ยง so thank you very much everyone and thank you for your time thank you so much take care everyone สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ดีค่ะ สวัสดีค่ะ